Daj, dođi, sin. Tu stani. Na, primi. O, pičku. Uzmi ga, pička ti matre, nemoj ti glavu razbiti sad. Dobro. Kaj ga držiš koji kurac, premi ga u džep, jebem ti matre. Gle, sad mi se moraš totalno koncentrirati. Moraš gledat cijelo vreme, levo, desno. Ono, konstantno motriš, ti jasno? Ajmo da lovu jebem ti mate, koji me kurac gledaš, hoćeš rupu u glavi pitati mate. Ko je ovo kurac? Da lovu, vadi lovu. Krpa, jebate šuja, Deset godina poslije. Kaj se vas dvojica smijete, evo ja mater narkomansku, Sve pive, kaj će ti čelovi? Našao si terenu, naručiš pivu, dobiš pivu. Ta ste sve silovali, ta ste sve opljačkali, sve ste spalili. Dakle bi se Frez 308 vidio rekordera iz Bosne. Kaj gledaš koju pičku materinu? Kaj, ajde, ako vas nije strah, nek neko proviri jebe vam mati. Daj ti meni reći kak je prošli din. Kepa, je li dobro? Ma daj, znaš kaj. Jebi droljo, glupa, Ajmo na cugu negdje, daj. Kaj ti briješ, kaj? Daj ne seri. Đubre jedno smrdljivo. Mršu pičku materinu. Jebe materu pičku. Sram te bilo. Mučko jedno đubre. Pička ti materina. Najbala si sad. I kakav je ovo ne? Koja je ovo pička bile mater? Pička ti materina. Sada neki klošer jebote, kaj ti misliš da bi ja tu odmah nekada dalje? Da mu krao tu u ovoj rupi jebem ti mater. Kaj si pravite tu delate? Za 2 soma kuna pizda vam materina, Još jedanput ga spomeni, pička li ti materina, ti pička materina, razumiš me, tebi 2 soma kuna. Pa ne možemo tako, vi ste toliko danas objeda. Kazo, nakazo, di si mi, a? Ja sam nakaza, Čekaj, moj me bati da se tak dugo nismo vidjeli. Stari, u bojoj sam formi, neka sam bilaka. Pogledaj. Ne, okej. Evo, zadnji put te pitam. Možda te otfuram jednom doktoru.